Mwebwe rwaruka muranyigira tugire umuntu w'umuhizi w'iterambere ku mutumba mu bajene. Umutumba uronke uwuseruke hamwe. Tuvuze tuti umutumba naka ninde ari ku mutwe w'umuhizi mu iterambere twoca dufatirako. Ivyo bintu birashoboka. Tuhagira umuntu twavuga tuti pionnier du développement sur la colline w'umujene, twese tugenda twisunga. Mugerageze muhanurane, umutumba wose uronke un pionnier du développement ku mutumba, hamwe bose babona bati urya ni référence y'iterambere. Hanyuma mw'ikomine, murumva nk'ikomine ifise imitumba 30, izo bifise abantu 30 pionniers. Jewe ngiye mw'ikomine nshobora kuvuga nti mwagwarukawe 30, ingo tuyage, nimwe mushobora kumbwira ukuri n'icokorwa kugira igihugu gitere imbere. Mugerageze turonke ku mutumba umuntu twokwita pionnier du développement, kuko naho mwotera imbere ku mitumba iwanyu, hariho umutumba usigaye inyuma, nta kiba kigenda. Ico kintu turabe ko twogikora. Musansibirize abajene bose bo muri diaspora. Nta n'umwe adafise ku gisekuru arungika idolari rimwe, arungika abiri. Muga tubone nk'ubumwe bw'abajene muri PAEEJ, murashobora kuvuga muti twuguruye konte, umujene wese wo muri diaspora azatanga idolari rimwe ku kwezi. Murabe ingene bashobora kubafasha mwese gutera imbere, kuko idolari rimwe umujene atanze wo muri diaspora rirafise ico rivuga. None turabuze burya abajene bashika 50,000 bari muri diaspora. None wumva ku kwezi baterereye 50,000 vy'amadolari, mwumvise iterambere ko ryaje? Nico gituma ivyo ndiko ndababwira mubigire pionnier, nk'uku nanje bavuze ngo champion de la jeunesse, paix et développement muri Afrika, duce tuvuga champion du développement ku mutumba. Habeho umujene, abo bajene nibazoca bavamwo champion kw'ikomine, abo bo mw'ikomine bahuye bacagira champion mw'iprovince, hanyuma duce turonka champion national. Naho nabonye mwarateye imbere mwese, biragoye gutora uwa mbere. Murateye imbere, mwakanuye ku buryo kugira mutore muronke uwa mbere, emwe ni Mutima Mweranda gusa dufashe. Mugabo tubikore uko kugira ngo abandi bajene bo muri Afurika bazoca baraba akarorero k'Uburundi, nabo bace babigira iwabo. Y'ama points urumva baba pionniers mu gihugu bo mu ma provinces, turashobora kuvuga tuti ubu nimuzunguruke mu bihugu vya Afurika kugira ngo muze muraha akarorero abajene, mubereke ingene twakoze. None muzoshobora kumobiriza abo muri Afurika mwananiwe n'Abarundi, abajene Burunde bari hanze? Kandi ndababwiye, idolari rimwe ku kwezi, aha ndazi bariko baranyumviriza, baca bavuga ngo je nzotanga 10, ubundi nabavuze ngo nzotanga 100, ubundi nabavuze ati nzotanga 5. PAEEJ banyumvise, ndibaza nimwe mu bijejwe. PAEEJ, va hasi mupange umugambi ku buryo babona ko amahera yabo adatakaye, ari ay'iwabo, hamwe iyo batashe muri vacances bagaca bavuga bati tuje kuraba wa mugambi wacu.